Laso katalon along tiripi amei phu Karbi Lo Kacharli Asong mei chariponbom Thomson Rongpi akehai. Pen laso amei along nangchetongdun manpeng alohi Howraghat MLA Dorsing Ronghang akehai. Lapen ke laso amei along nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council along nilong kam keklem rapet tin Karbi Anglong along EM Amarsing Tisso akehai, EM Lumsing Teron akehai, EM Surjya Rongpi akehai, EM Richard Tokbi akehai. Lapen ke dak laso amei along nangchetongdun thu Karbi Anglong Autonomous Council MAC Johnny Timung akehai pen danglok Abhijit Kro akehai, lapen ke Headsing Rongphar akehai, Kadom Terangpi akehaipi, lapen Doctor Mongve Rongpi akehai, lapen ke Krishna akehai, lapen ke nangchetongdun thu hako dak Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kedo-an, lapen ke ilitum kachinghon nai, kachethenei. Dak ilitum along nangchetongdun thu HSDC tiripi amei phu Salor Bey akehai pen danglok manpeng kechophapon dak student organization atum dopik, DSU a president, KNA, lapen GSA, TCS, lapen ke dak manpeng kedo-an, alohi do-an, student organization kedo-an, lapen ke Karbi Lo Kacharli Asong tiripi along kacherapdun konchunbang pen chenglok Budi sir, ilitum kachinghon nai Laichan Engleng akehai pen danglok ladak nangchetongdun tiripi along kacherapdun abangphu bangphi do-an, lapen Karbi Lo Kacharli Asong ahin ahin pen nangchetongdun branch president secretary pen chenglok kacherapdun abangphu bangphi do-an, lapen ke press media atum, lapen jirpo jirpi atum. Aphrangsi nanglitum aphan pini laso Karbi Lo Kacharli Asong ingdeng 63, laso katalon along neliphan manpeng alohi sarpo pen, manpeng alohi sarpo hoi pen neliphan nanghang apot, neli nangtum aphan Karbi Lo Kacharli Asong tiripi amei phu pen chenglok, tiripi along kedo-an abangphu bangphi atum aphan, Laichan Engleng akehai pen chenglok, kadokave tame suri suri akardom pajirlo, kardom. Dak pini kachethan nangji alam abangke dak nangtum ta, the roles of Karbi students for the creation of autonomous state, Article 244A of the Constitution of India. Mane Hemprek aputhak alamsi pini abangke ilitum kachethan nangji. Lapen ke student atum a-duty arpu lahai abangke mo ilitum penang sathe Kramsa akehai ta thanlo. Lasi ilitum Hemprek aphurkimo ilitum kachinghon nai Salabor Bey akehai penang chini. Lapen ihosi alangli pen ta nelitum meeting along alongli non neli Bithung constituency along ta Karbi rongsopi pen chenglok penang adim dodunlo. Aphrang aphrang aphurkimo abang neliphan chinine, seta 86 pen ahut ke neli ta Hemprek kehang along ke neli ta cherapdunlo. Karbi Anglong Autonomous Council along gherao nang kota nangdunlo data. Laso ta gherao dunlo laso ta. Laso abangke neli matric kipi aningkan lo. Lasi laso ke ASDC pensi patirpi ponlo. Dak abangke council along kedo abangke neli punu Sing Ronghang kedo hala EM lo, Bidya Sing Engleng ke CEM dak. Alangphan hongvang desi, Dhorom Teron akhai do, Elvin Teron atum do, nelitum ke Dongka pensi dak Kesop Terang pen chenglok angkonsi. Dak council gherao nai. Penang arjulang Bidya Sing Engleng aphan hongsi arjulang, laso mei pen thela pensi kangdoi pon. Hemprek alam nangchekroi, nangchekroi dema, laso karju. Non pudai ning dolang. CRPF atum vanglo apar ke nangphlung tanglo apar ke. Nangphlunglo jalo ajo abangke nelitum la quarter alongsi dokoklo. EM a-quarter. Pi akam lo nang abang ke pu. Council gherao nangji pu nangtum lo masi pu. Non nang si dokok lo pilo pu. Aphi neliphan abang ke nang matric kipi aningkan pusi lahai klem tabra lo damok pu nangton som lo. Pi pusi nangton ra ma pu pangthang mathalo pu latum aphan si gherao le dah ho pu. Aphi ani pu to jai gherao le pu. Halaso ahut lo, Hemprek kehang history lo. Lapen Hemprek amen pen neli mata jail damlo. Chiklo jonni ra arnisi. Nagaon jail lo. Halaso ke domi o, sumar ahut lo apor Hemprek kehang ka. Apor ting an cholong ja no, datang te ruti tang tang nang pipi. Hala. Lasi, ya, Hemprek amen pen, penang atum laso pirthe pen dam nanglo. Neli methang ke reng solo jail ta damlo, cycle rally ta halaso nangpingkhat lo, ya sop terang ta komen halo lang ke. Dongkamukam dak Diphu an Hemprek nang hang nangji pu. Cycle lake be, paro phalong bang ke ako SDC do ma pam nanglut ne aton ta. Aso pam kave pam kiri kiri si. Ako lasi pam kamari si datang ape. Laso Hemprek kehang aphurkimo penang do. Train ta kebon nang nangji pu, Lamsakhang along. Hadak ta bon lo CRPF atum nangkethek der nang mata ta, no ajo bithe bithe ke ka, kam ne thelo. Mobile sa thekam sa atum arong lo ko nake. Hunger strike ta an cholongle, jo pangthang dharna do nami lahai ta dunglo. Delhi along ta dunglo, Welson Custom dharna ahut laso ahut. Neli jirpo inut lo thielo, aphrang ke la PDF pu laso kali, KPF pu laso a CNC lo, thielo hala abang ke. Hala abang Kro Sangho, laso Wilson Kro. Bihar along itum imported lang, hala abang amen chelong lo Kro Delhi pusi. Hala abang ruti chodam aphi, sai junam senang Kro Ronghang Kro ruti chodam aphi, a train lang damjui. Amat itum ke akaprek ako aphi ajo a train senang itum nang. Lasi Hemprek ke amen pen, pini laso pirthe along penang atum damlo. Kithi kejang abang puang itum dopiklo. Hemprek amen pen, ilitum 1986 a-movement pen langdamlo te, Hemprek amen pen ilitum don rap chedam longle chevang longle pen chenglok, kachoboycott pen chenglok, hem lit kachipi pen chenglok, laso pirthe pen kedam nang atum dopiklo. Karbi anjana mo kachechok kachetheng. Laso nelitum theklonglo. Hem lit kachipi, kachoboycott. Lahan ta theklonglo nelitum. Je Karbi anjana mo si chetheng bop labang police pen kali. Ko Badong along, Chandra Sing Tisso aphan pada ke apran anjalo. Halaso ke ASDC, CPIML kachobhong. Alang mahet, ilitum kachinghon-ai, Salabor Bey kahai kaningje, Hamren along laso ke, Francis Teron along hem, kai-attack damji pu, ahem ari tripo thengbopji pu laso, ASDC atum abang lo. Amat laso ka-protect dunji aphan, kerai dunji aphan nelitum dongka pen dunlo. Halaso atum CRPF SP si nelitum mana kedam longle. CRPF SP ahi chijok lo sup ni pu halaso. Heri te khepin lo. Neliphan choi jingsek dak kole mana thana le. Nelitum ta Hemprek aphan si karjap, lasi lahai peklem longledet nangji. Lasi penang, Karbi Kropi pen chenglok, Kon Rongpi, Dhiren Rongpi pen chenglok, Karbi Lo Kachar Asong, penang Rahul Singnar pen chenglok, Charchim along adai ripin pen, Okchun Pran atum, bang phlikre isi, abangphu bangphi atum aphan, nokbepi nokbepo atum aphan, apran endetlo. Ilitum a-Karbi atum aphan. Lahai alam aphurkimo jongsi chethanlo pulote, ining duk meme, chiru meme. Neli ta isi kitap tokji pulo si laso aphrang abang ke, penang article neli kaleklo, ta Borsing Rongphar kahai alangli. Neli cherapdunlo alangli Assamese pen isi Karbi Anglong, Karbi Anglong rajnitik itihas pu alangli, Karbi Anglong aphurkimo alam alangli toklo. Lapen Besang ahut ta, alangli article aphrang aphrang abang, article along dopik kapanglo. Alangli ke penang chini lapen penang ri. Lasi, la Hemprek amen pen laso pirthe pen kedam nang, adai ripin pen, nokbepo, nokbepi atum aphan, neli mathasi, Karbi Anglong Autonomous Council pen rap nangji, adon arap aphan pu. Lasi martyrs family atum aphan, icon ta neli, CM Relief Fund hoi pen alanglitum aphan lakh pho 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 kejoi bang pharo hini sose aphai neli pi-etlo don nanglitum. Ok chun pran atum kachobhong ajoine Karbi pen Kuki aron ta penang Karbi atum dam nanglo kan. Ok chun pran atum kachobhong ajoine Karbi Dimasa aron ta penang Karbi atum laso pirthe pen che-o nanglo. Rengma Naga atum ok chun pran atum kachobhong ajoine inut banghini a-Karbi atum laso pirthe pen dam nanglo. Charchi malong adai le pir atum si bang pikere si laso pirthe along pen dam nangji. Lahai bang bang ke atum aphan neli lakh pho pho pilo, lapen tin ta akejoi pilo, lapen solar, lapen kachuma pen. Lasi don nanglitum, Hemprek jongsi nangji pulote nangtum dak a-memorandum lo, charter of demand ta, ilitum ning isipet pensi klem nangji. Lapen Hemprek along le tek itum ington nangne. Hemprek ta hangbom nang. Hemprek along le ako sita ilitum voreng avarsai pen chenglok development akam ta klembom nangji. Hemprek along le ako ta ilitum full-fledged Central University dak dovek nangji don nanglitum. Hemprek along le ako tame ilitum medical college ta do nangji non dobomlo. Hemprek along le ako ilitum veterinary college do nangji Manja along. Hemprek along le ako ilitum agriculture college do nangji. Hemprek along le ako ilitum government law college do nangji. Non kimbomlo don nanglitum. Hemprek along le ako ilitum forest college do nangji. Non la arloso atum kacharli pinso risomar atum aphan Hotel Management Training Institute ta ilitum do nangji don nanglitum. Hemprek along le ako tame. Hemprek along le ako tame flyover dak do nangji ilitum aphan, four lane flyover. Doctor ilitum aphan akam kedun ta ilitum klemji don nanglitum. Borpung Tarapung ason tovar henopik nelitum Team Karbi Anglong damlo. Hadak ta nelitum lalo ningkan phongbong tovar pachetleji aphan nelitum bor-ivekji don nangli latai ta. Karbi Anglong atok ano. Nangtum hirjume nangpinlo, nangcherap pidunlo. Ilitum lo kaporhe asai angdeng pen chenglok, kachingthur asai angdeng pen chenglok, ilitum klemrap pen nangning isipet pen. Non ilitum Karbi Anglong kedo-an non, aphi asai Ranoj Pegu aphan chingkilo Education Minister, alangli tribal alangli, Salongor Bey akehai, Dorsing Ronghang akehai, ilitum alam klemrap pen. Rupsing Teron akehai aphan training pipi abang lo. Borsing Long pala pala, Longsing Tokbi atum aphan alangtum training pipi atum lo. Halaso Ranoj Pegu ta Education Minister lo. Karbi Anglong College kedo-an science stream kipi aphan, science, commerce, lapen arts kedolo, lahai stream kipi ponji aphan nelitum bor-i ponji don nanglitum. Karbi Anglong non nunghi kimi atum, penan dak elected MAC akehai atum dolo, akehai kepli atum dolo. Nelitum isi a-team, halaso a-team Karbi Anglong ke, Karbi lo kacharli asong ta nangcherapdunvek nangji don nanglitum. Nanglitum ta halaso a-team Karbi Anglong ke dolo. Team Karbi Anglong ke ilitum klemrappet nangji. Ilitum ning isipet nangji, ning isipet nangte Hemprek ta longvekji don nanglitum. Ako Hemprek aphuthak ke neli arjap thipji don nanglitum. Nangtum akhai kaita. Ilitum seta, ilitum chesong abang ke, ilitum chesongbom nangji ta ingsamjin chesong nangji. Kachiningri pen, ilitum movement ta klempiklo. Ilitum kepon ta dopiklo. Kangkir ta dopiklo ilitum. Train ta bon chek ta dodolo ilitum. 100 hours, 200 hours ilitum bonlo. Seta a-result ta ilitum theklongle. Lasi neli isi a-section atum aphan penang neli chiningri atum. Ravi Shankar Prasad pen chenglok, Ramdev pen chenglok, hala hai atum aphan ta je nelitum autonomous state aphuthak. Mohan Bhagwat pen chenglok, alangtum aphan chiningri pinpur alo pi, je chuhet tame, non Dorsing Ronghang akehai ta dolo, Lunsing Teron akehai ta dolo, nelitum dak Amarsing Tisso akehai ta dolo, nelitum dak Phuloni along kevang, Mohan Bhagwat aphan ta, Prime Minister aphan nangpupitha, Hemprek aphuthak pu do, MLA akehai ta ningjelo. Kali ma kalang nangji. Lasi, kadokave pen ilitum chelangrappet tame ilitum ke ingsamjin pen, convince pen, ilitum inutvet ai, ilitum mangke nanglang rokti, ilitum inutvet Telangana ason kachesong, alangtum ta ningkan 70 years plus alangtum ta. Ladak atum non, UT kelong, Union Territory kelong atum ta 71 years pleng kera bisi latum ta UT an kelong. Lasi ilitum ta development akam ta klembomlo dak, Hemprek ta ilitum hangbom nang don abang ilitum. Hemprek longle ke ilitum sang nang. Ta ning isipet ta nang don abang ilitum. Non abang ke isi kethek kere kachekrong. Sixth Schedule chini rai nailo pu. Amethang jongjong si thek nai nai pu abang pu abang ke. Alangli abang kopilo ma, je dak ilitum Karbi Anglong kachingthur abang ke alangli aning hang. Karbi Anglong angbong si chesorsa re. Karbi Anglong angbong si alangli abang ke arnivang la social media mohe alangli salor biya kai than kai ke kangton kangthi lason si thanlo thanlo le. Paragraph 2 pen sub-paragraph 7 ke a-provision ke dolo. Separate electoral rules katiya ajakong kedo, provision kedo. Sita ka-implement ji ajakong abang ke Karbi Anglong Autonomous Council ke ave. Article 164 alam ilitum thanthe. Council of Minister, Cabinet admission si Council of Minister si alangtum ke Council of Minister ke Karbi Anglong Autonomous Council bale pali Council of Minister ke Cabinet decision ensi, State Government Cabinet decision ensi Governor aphan ke hukum pi-unji. Governor ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-guardian chana. Se Governor aphan hukum kipi-un ajakong ke lake State Government. Autonomous State ta provision dolo, Constitution lo. Sita ka-implement ji ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council ke ave. Hadak ke Cabinet decision enlang, Cabinet decision endet pen aphi President of India assent pinanglang, assent pidet pen aphi Parliament along, Lok Sabha along kachingvaiji aphan business of list Speaker abang thaponpo, laso ateng pensi 2/3 majority lo pulote lasi choperaiji. Lok Sabha pass det pen aphi Rajya Sabha pass lang, Rajya Sabha pass det pen aphisi Autonomous State ta longji don nangle. A-provision kedo ka-implement ji ajakong ke ave. Lasi alangtum nangpu ke je Karbi Anglong Autonomous Council pi apotsi la paragraph 2 sub-paragraph 7 klemkle lagi ilitum. 24 plus atum. Laso case kipi pen ke ningkan isi angbong si nelitum chiklo jon throk le, chiklo jon throksi angbong si klemsi nelitum Governor aphan lo pi-etlo. La Governor abang ke State Government aphan pathai jal. Je Article 164 alam. Paragraph 20 alam than than atum. Tribal area dak ke pahok A, B, C pu do. Paragraph 20 lo. A abang ke North Cachar District, B abang ke Bodoland Territory, B abang ke Karbi Anglong, C abang ke Bodoland Territorial Area pusi pu. A, B, C, lake tribal area. Sita dak bang khai atum election thurong le pupe. Hadak clause 8 along lalo nangtum. Clause 8 along pilo ketok, A, B, C do. A ke nangli jongsi India citizenship lo pulote, nangli jongsi voters lo pulote, nangli angka jongsi ningkan 25 lo pulote, nangli council election ta thurdun longlo. Clear si do. Lasi neli Doctor Jonjon Rongpi akai aphan neli arju, laso provision do ma. O nelitum SDC ota laso ahut case pilo remdet pusi alangli than. Re clause 8 ateng remdetpo lake. Halaso ke komane Dilip Sur pune pine nangthan ho, thurdunlo Diphu pen, lapen Chinthong ke Nepali ke thurdunlo. High Court pen chedan lo remdet. Lasi hala clause 8 alam ke alangtum thanthe. Lasi don nanglitum, lahai alam nanglitum, angbong kechesorsa pine abang ke ilitum abang ke ington nangpo. Neliphan te, betai kethom lo neliphan ke nangpik sitoi. Janada chithela. Agle Mahatma Gandhi ke pudo. Wa takun ahi juno ke pike thithe da don nanglitum. Ne, lasi, achai no jongsi ingtuo pulote, thang bemar ave pulote, takun atum jong hai chun tuang puta, chithe daji mati, kalima kalang, cholongle daji ke, kalima kalang. Neliphan ta LC amu pen holo he. Artui kan la Karbi Lo Charli Asong pen Sarthe Kramsa ni, kethar ason si, la Lo Charli Asong klembom ahut lo. Artui kan athiri along, me nangphlonglo. Dola pen nangplong paka, chirupon paka, bang pharo thom bang si do he, chijeng pon ke. He, ong oi oi laso. Dola pen Tuliram Ronghang chiyelo ma chiyelo, kachar hi pon aja. Seta hala, nangplongvek abang ke non nilong si nangcherap dun dun he. Nangplongvek achar chong pon atum abang ke, asopo inut abang ke, pukhuri adung do ma ja mane pukhuri along jangchok ma chilo. Hala inut abang ke langtuk, langtuk along, langtuk along lapu thangdang pai kedat amat inut asopo abang telo. Inut ke Baising Timung asopo lo, ini ke Khorsing Inghi asopo lo. Non nilong si nangcherap dun. Lasi arleng dun dai pu da thekere aso meme, thekere aso rengre. Kali ma kalang don ilitum. Bang aphan kiputot kangtanot. Iyo non is ningkan chiklo jon phli pho aphrang lo. Ada abang ke nangkepi social media along. Nangpi paka amatsi thengparpar along nai kok le photo bitang. Hala, mobile hala. Sixth Schedule ke theknei abang ke arjap lun, tight kok le amat. Lo hino hala hemang sam kejang abang ke hala abang ke tot lun daksi. Lason nangbi yo. Non non ta ko chia lo puan si malom ke. Aju 12 baji tuwe, 11 baji malom Tuliram Ronghang ke bus petong bok. Laha truck petong bok. Ta, nangtum matha nari atma lake bang kali he. Nangtum rat ahirjume jo kan si pini ang sa tong lasi, laso culture abang pavir nangpo. Ilitum laso culture abang ke Karbi Anglong abang pavir, ilitum chinghon nangpo. Chinghon chingrum pensi ilitum kam klem nangpo. Sai angdeng kedo-an tame ilitum klemrap pen ning isipet pensi. Budi sore tame, nangli kethek macherso, neli kethek macherso, lasonsi chopechoi nangpo. Non la Besa ho Salor Bey, alangli keklem kedam, Laichan Engleng keklem kedam alam, alangli kachini alam, ba Thomson Rongpi akehai maiphu, alangli kachini alam, neli chinine tahai. Ta budi sore jongsi ilitum chepechoilo pulote ilitum kechunche det diat thangnat ta ave, lapen arni ilitum jongsi isivet do, ingtonte pin pulote ilitum arnisi ke hemprek longvekji pusi nangtum aphan pachini si neli nangtum aphan kadokave suri suri akardom pajirlo. Lasi Karbi Lo Kacharli Asong pangtang nang ma? Karbi Lo Kacharli Asong pangtang nang ma? KSA long live! KSA long live! No autonomous state! No autonomous state! Tuliram Ronghang chine pading nang ma? Tuliram Ronghang chine pading nang ma? Tuliram Ronghang chine pading nang ma? Tuliram Ronghang kenang an pachu nang ma? Tuliram Ronghang kenang ason pachu nang ma? Team Karbi Anglong kemang pachu nang. Team Karbi Anglong kemang pachu nang. Hemprek longle thing. Hemprek longle thing. Hemprek longle thing. Choi ko. To non ba, ilitum puthot angdeng damso nang, labang ke vote of thanks. Labang ke ilitum a finance secretary Longkiri.